13.–20. märtsini peetavat mitmepäevasõitu Apsa Cape Epic on selle kunagine võitja ja Atlanta olümpiavõitja Mark Brentjens nimetanud maastikurataste Tour de France'iks. Eks tegu olegi erakordselt raske katsumusega. 2004. aastast peetav võistlus on tuleval aastal 850 km pikk ja 8 päevaga võetakse 16 000 tõusumeetrit. Osavõtavad kaheliikmelised võistkonnad, kus juures paar peab mahtuma 2 minuti sisse, muidu seistakse silmitsi ühetunnise trahviajaga. Martin Loo paarimeheks on Erki Kukk, Eesti meistrivõistluste pronksimees. Tegelikult on küll nii äge ja isegi on veel ägedam, et ikkagi 8 päeva järjest niimoodi sõita, et ikkagi iga päev hommik lähed starti, et tegelikult emotsioon on nagu alati vägev. Huvitavad mõtted liiguvad ka sõidu alguses, kui on vaja ikkagi nende esimeste meestega üritada koos olla ja juba mõne kilometri järgi tundub, et kõik seierid on punases ja tegelikult sõit alles algas. Paariline saab kindlasti natukene siis innustada või ka aidata, et miks mitte. Aga meil õnneks me ikkagi sellistes väga suurtes raskustes seal ükski päev ei olnud, et niimoodi, et siin peaks hakkama nüüd midagi mõtlema, kuidas mida teha, et üldse edasi liikuda. Mina pigem niimoodi olen mõelnud kogu aeg, et jube kihti kohta lähen rattaga sõitma, aga ma potsatasin lõpuks reaalsusesse arusaamisega, et tegelikult on asi nagu tõsine. See ettevalmistus sai meil nii hästi tehtud, kui me vähegi oskame. Nii põhjalikult tehtud, kui me vähegi oskame. Ma enne sellest ei teadnud mitte midagi. Ja peale seda, kui olid kokkulepped sõlmitud, siis ma hakkasin alles vaatama, et millega tegu on ja siis tuli alles teadmine, et see on ikka juba kuradima raske asi. Tõenäoliselt see mõjutab mingil määral, et kui see nagu eesmärk on kaugartust ära tõnud natukene, et kõike detaile ei tea ka veel, et siis püüad nagu hästi korralikult ja maksimum on, et noh, et ära teeks ikka, et ei taha ja keegi veel alla vandule. Ma arvan küll, et see tõenäoliselt motiveeris nagu rohkem. Et võibolla mingi ühe päeva sõidu jaoks nagu tõenäoliselt ei oleks nagu nii palju pongestanud. Kui ma seal ühe päeva ära kestan. Minule kui tööl käivale inimesele on see ikkagi nagu paras planeerimine, et saaks tehtud nii töö, pereelu kui siis ka see treening sinna juurde. Et pere poolt oli toetus 100% ja võib isegi öelda, et rohkem. Et ma sain sellega tegeleda ja ma olen nagu tänulik sellele. No mina liitusin augusti koost, kus ma siis tõesti igapäevaselt hakkasin nendega koostööd tegema, et enamus nendest ju võistles kui nii sügise lõpuni. Mis tähendas, et ma tegin nendega veel suvist ettevalmistust ja see tähendas seda kohe, et ega ma need väga puhata ei lasnud. Noh, ta oli nagu selle sõiduga, et algus oli raske, pärast läks rutiiniks, et siis tegid nagu rutiiniga. Aga eks ta ikka natuke tüütu oli. Nuta või naela, mina ei tea, mis moodi peab eestlas filmima. Siis, kui su kaamera sees ei ole, nii kui sa oled, palid kinni ja aha, väga hea. Ja siis tuleb siukest lahedat kildu, siis tuleb siukest emotsiooni juttu. Oota, kuule, ma panen sisse kaamera. Ja siis on jälle nii, ei, kõik enesse tunne on hea ja tuleb, noh. Ma ei tea, miks meil see nagu nii tuleb, mis on nii, noh. Olete endiselt sõbrad veel, või? Jaa, kõik väga hästi. Saime päeva õhtusse. Teine tuleb ütleb käite ja teine tuleb ütleb, et kurat, see tõus oli nagu, see ei olnudki nii raske ja siis sa saad aru, et see töö on hästi tehtud. Mis oli huvitav oli see, et me nagu ootasime sellest, et noh, et mingi hetk tuleb see väga suur mõõnaperiood või et noh, 8 päeva kogu aeg, et seda nagu ei olnud, et
selle peale sulle ütles, et siis tuleb kõvemini sõita. See raskus ongi selline suhteline mõiste kogu selle ürituse juures, sellepärast, et no ma konkreetselt mõtlesin, et vaatsin oma seda tõusumeetrite plaani oma ratta peal viimasel etapil, kui oli jäänud 5 kilomeetrit lõpuni ja mõtlesin, et 2 tõusu veel ainult, mis on küll väga suured tõusud, väga rasked, aga neid on ikkagi ainult 2 tükki jäänud ja siis on kõik, siis on finito, kogu see 11 aastat tunnistamist, kogu see aasta otsa tööd, finishioon ja ongi läbi. Minu ajaks kõige suurem emotsioon oli üldse see, kui Erki ja Martin tulid viimasel päeval üle finishi. Et see oli selline uskumatu tunne, et see oli iga päev näinud vaeva nendega, et nad oleksid sellises konditsioonis, et nad läheksid ja teeksid ja nii palju muid asju, mis ei ole sinu kontrolli. Nad lähevad startist ära ja see ainuke lootus on, et tulevad tagasi ilusti. Sellist tunne küll ei olnud, et oh, et nii hea, et läbi sai, et rohkem ei olekski viitsinud. Tegelikult ikkagi mulle ta väga meeldis ja mina kindlasti läheksin uuesti sõitma. Et kordagi ei tulnud sellist mõtet, et ei jaksa või ei taha või ei meeldi. Ma ei taha öelda sinna kaamerasse, mu hirmsest ei tahaks 2018 minna. Peab lihtsalt trenni hakkama tegema natuke rohkem. Mina olen nagu väga rahul selle ettevalmitusega. Selle plaanipärase tegevuse ja selle kõigega, mis selle juurde kuulus, oli minul üks põnevamaid hetki. Et ma seda ei ole nagu kogenud tükka aega. No ilmselgelt olen ma parem rattur, jah. Ma sain sõita maailmameistrite olümpiavõitjatega kõrvuti, vahetada nendega pilkusid ja sõnu ja jutustada ja rääkida ja ausalt öeldes neile pähe ka teha. Arvan, et oma spordielu kõige parem emotsiooni. Kuigi mul siis õnnestus seal tegelikult cirka poole peal ikkagi küll maha panna ja oma õlg katki kukkuda, aga hoolimata sellest ma julgen öelda, et see emotsioon on ikka minu jaoks üli positiivne. Ausalt öeldes on jube selline hingerahu on nagu sees, et kiiret ei ole nagu kuskile. Nüüd on nagu tehtud. Mõnus.